Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Masruhin, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Hunin Asma'i, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Bân ta' kalèp dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru, sadhâjâ para asatidz sè ampon hadir è ka'dinto tempat. Nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon alèngghi, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mangorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, seluruh jajaran tokoh masyarakat yang hadir, teristimewa sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Abdul Ghafur sareng Ibu Zaimah, dan juga tidak lupa kedua mempelai antara Al Ustadz Muhibbin sareng rajhi tercintaèpon Ustadzah Nurul Amalia. Bân sadhâjâ para tamu, sadhâjâ para undangan, baik sadhâjâ rombongan dâri mantan lakè' otabâ sadhâjâ panyambut dâri mantan binè' tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah, sè insyaallah kasarengngan kalabân ridhoèpon Allah, kaulâ sareng ajunan kasempatan mangkèn ètakdir alèngghi apolong è acara sè sanget molja, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, kalabân niyat nyombhângnga du'a barokah dâ' ka mantan sè kaduwâ. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè barokah, jhudhuwân sè langgeng dhunnya akhèrat, èparèngè na' poto solihin bân solihat, rejhekkèna ghâmpang untuk sarat ibadah dâ' ka Allah. Tor jhughân kalabân barokana mantan, sadhâjâ sè hadir, sè ghi' ta' amantanan mandhâr padâ dhâddhi amantanan kèya-kèya. Ghi, kabbhi. Jhâ' mon ka mantan nèka lebur, jhâ' mon ngatela' kowadhi nga' nèka bânnè karo sè bujang, jhâ' makè sè andi' binè terro abinèya polè, èngghi. Èngghi, jhâ' abinè nèka ibadah, èngghi. Abinè nèka bânnè coma tradisi, para bapa', para ibu. Abinè nèka ibadah, semua yang dilakukan oleh kedua mempelai itu mempunyai nilai pahala mongghu ajunanèpon Ghustè. Ibadah. Mangkana bâgiyân jang-bujângnga nèka mon bisa dhuli abinè. Jhâ' mangkèn dhât-ngodâdhân mon èsoro abinè, pas ta' siap. Ghulâ kar upacara bâdâ siap bu abinè nè. Nè'-binè' bhâreng jhâ' ghellâ', dhuli alakè mon sè ghi' ta' alakè. Polè kèng cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu èngghi. Ampon, ampon san-mèsan ka' kanto la pas ngobuwâ polè èngghi. Pramèla dâri ka'dinto, torè du'aaghi mantan sè merupakan ibadah ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr dhâddhiyâ ibadah sè bânnè coma è dhunnya. Karna ada dua ibadah, sè dua ibadah ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapagghun dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Yang pertama, kalimatut tauhid, la ilaha illallah. Ka'dinto amolaè dâri alam dhunnya sampè' ka sowarghâ pagghun ta' aobâ. Sè nomer duwâ' ponapa? An-nikah, parkawinan. Parkawinan ka'dinto pagghun sampè' ka sowarghâ. Dhâddhi orèng akabin nèka ta' coma è dhunnya bisaos, sampè' ka sowarghâ ka'dinto orèng pagghun akabin. Bahkan è sowarghâ ka'dinto hokomma lebbi lowas. Ca'èpon ulama fikih èdhâbuwâghi, è sowarghâ nèka orèng nèka ollè akabin kalabân pasèra'a saos, kecuali ana' bân rèng towa sè ta' ollè. Majhâdhi' ollè kabin neng sowarghâ nèka. Tarètan ollè akabin bân ollè abinè paraban asli sowarghâ sè anyama bidadari. Bidadari nèka paraban sakèng raddhinna ca'èpon ulama, jhâ' sakènga obu'na bidadari nèka èpapaddhâng ka mandhângin, rèng kanto nèka bâgiyân sè andi' binè èkaloppaè kabbhi binèna marghâ ngatèla' obu'na bidadari nèka. Kèng pas enga' apa raddhinna bidadari? Ta' tao, Ka'. Padâ penasaran makè ghulâ ghi. Kèng sapa kakak-kakak? Kèng mandhâr bi' Allah ghi' padâ tapangghi bingkèngan. Amin. Berarti ghulâ bân sampèyan kèng maso' sowarghâ mon tapangghi. Bahkan bidadari nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, sakèng dhâri raddhinna, sakèng dhâri konèngnga, sampè' naradhâng. Bidadari nèka mon ngènom, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng. Persis bân paraban mandhângin, rè. Mon pas aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ kèng paddhâng jâgâna tèdhungnga jhâilan, jâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena perkawinan ka'dinto merupakan ibadah, maka setiap ibadah ka'dinto ta' nèng bhunten kodhu èawwali kalabân niyat. Antara Mas Muhin, Muhibbin, sareng raji tercintaèpon Mas Nurul Amalia, maka ibadah ini harus diawali dengan niat yang baik. Ada berapa niat perkawinan? Dalam kitab Niyatut Tazawwuj, orèng akabin ka'dinto ta' korang niyatta dhâri 26, kèng ghulâ mangkèn ta' ngabâlâ'â kabbhi. Mon èkabâlâ'â kabbhi, Isya ta' kèra marè èngghi. Dan ghulâ ngabâlâ'â lèma' bisaos, lima ini akan saya nyatakan. Samoghâ'â mantan anyar, otabâ mantan laju kèng sè ghi' ta' aniyat, otabâ sè marè amantan kèng terro amantananna polè, mandhâr bisa'a mabeccè' niyat nèka. Amin, Allahumma. Yang pertama, niat ponapa ca'èpon As-Sayyid Abu Bakar Shahibus Sakran dalam kitab Niyatut Tazawwuj yang harus diperhatikan, akabin ka'dinto kodhu niyat ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu. Akabin nèka ibadah, Ka'. Ibadah. Rèng lakè', mantan lakè', kèng negghu' ka tanangnga mantan binè' saos ca'èpon ulama, "Tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima." Kèng tanangnga mantan lakè' nyeddhing ka tanangnga mantan binè', dhusa nèka nyapcap aghili dhâri ghârighi', persis padâ bân capcappa aèng, salama dhusa nèka bânnè dhusa rajâ bân bânnè dhusa ka manossa. Kèng tanang negghu' tanang. Mangkana è Pasar Sampang nè ghulâ mon entar, bânnya' bâgiyân kè'-lakè' tanangnga binèna ètegghu' èpasekken. Ètanya'aghi, "Mè' ètegghu' tanangnga binèna, Ka'? Dhusana ma' lè ghâgghâr, yâ?" Nyambit sè lakè', "Bânnè, Lè', arè mon ètoro'aghi adâ' kerrèn pèssè sè abâlânjhâ, yâ." Kèng tanang negghu' tanang nèka, lè, tasaqatat dzunubuhuma. Mon sampè' orèng binè', bânnè coma mantan anyar, to', makè la bibbi' rè padâ. Mon sampè' orèng binè' nèka nyèyom ka adâ' ka sè lakè', kor lakèna dhibi', Bi'. Mon lakèna orèng jhâ' li-ghuli. Bibbi', embuk, obâ', emba, padâ bânnè karo mantan anyar. Mon bâdâ orèng binè' pas nyèyom ka sè lakè', maka dâlem kètab Adabul Mar'ah èsebbhuttaghi ghânjhârânna persis padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Ghâjâ' bân ghânjhârân rajâ. Mangkana molèya ghedhungnga, molèya tana' dhâggi' tegghu lakèna. Mon ètemmo bi' sampèyan pas tegghu' cèthagghâ pasekken. Pas sampèyan ngoca', "Nawaitu nyèyoma Hajar Aswad lillahi ta'ala." La pas enthot-sorothot bi' lakèna jâ, Bi'. Mon ta' dâgâ maorip jhâ' ambuwâghi. Apana polè sè lakè' lakar bâk sè mocelleng, asli cè' aswaddhâ jâ, Bi'. Mon sampè' orèng binè' mènta kaadâ' ka rèng lakè', kèngaè bâgiyân po-seppona jâ. Sampèyan, Bi', todus è bâlâ'ânna carana bi' ghulâ marèna. Mon sampè' rèng binè' nyo'on kaadâ' ka sè lakè', padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Mangkana para emba obâ' bibbi' jâ kèdhi' sèng malemma marèna Isya sè lakè' entarè, Ka', cè' lessona kakè, Ka'. Arapa, Lè'? Ko' terro mènta ater, Ka'. Dâ' emma'a, Lè', terro entara ka Mekkah Madinah. Sè lakè' jhâng santrè nyambit, apana polè karo ka Mekkah Madinah, Lè'. Makè la ka Messèr padâ pa'a. Ajâ kol 8, Bu, kol 12 jâgâi polè. Cè' lessona, Ka', kakè, ko'. Arapa, Lè'? Pola jhâ' mangkadhâ ka Mekkah Madinah sakalèyan aghi'. Sè lakè' la sè mapeggel. Mayu, mayu, jhâ' molè pas neng dissa, ko'. Sobbhu Masjid Tarhim. Shalatu wassalamu alaik. Ya basyiral huda, ya Rasulullah, Sè binè' pajâgâ'ân polè, Ka', pon ghi' ta' abhâjâng sobbhu pola jhâ' ka Mekkah Madinah sakalèyan aghi'. Sè lakè' pas ghâr-ghârân adâ' lè' tompes pesawatta. Iyâ, mangkana jhâ' ka Mekka mon ta' noro' pesawat, noro' apa, Lè'? Sambina cang-bujângnga ghu tao. Mènta la aèng jhâ' paghemmet noro' bunte' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, perkawinan itu bukan cuma sebuah kebutuhan, bânnè cuma sebagai tradisi, tetapi jauh di balik itu ada sebuah nilai yang sangat mulia. Perkawinan ka'dinto bernilai ibadah dâ' ka Allah. Bahkan ibadana orèng sè akaluwarga ta' padâ bân ibadana orèng bujang. Ca'èpon pasèra? Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan, "Rak'atani min muta'ahhilin afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zabi." Kènga'è orèng Mandangin dan sekitarnya. Bâ, sekitar tasè', kan, ghi? Dua raka'at, kèng sè ngalako orèng marè alakè. Dua raka'at, kèng sè ngalako orèng marè abinè. Maka ghânjhârânna 70 kalè lebbi rajâ ètèmbhâng dua raka'at sè èkalako bi' orèng bujang. Ghâjâ. Dua raka'at saos, tapi sudah berkeluarga, sudah akdun nikah, andi' binè, andi' lakè, maka ghânjhârânna ka'dinto 70 kalè lebbi molja, 70 kalè lebbi rajâ. Tan-mantanna dâteng paèdina'aghi ajhâling ka mantanna kabbhi. Jhâ' lakar sanèka, acara pangajiân nèka mon bhâreng bân mantan kala sè pidato èngghi. Jhâ' maghi tokang foto mon mantan nèka pas noro' ka dâlem kamar èfoto. Kalowar èfoto, ka dâlem èfoto. Ghulâ toju' è kanto para' sajjhâm, haram bhâghellâ' adâ' maghi sèttong adâ' moto sakalè. Mon mantan èterro bunte' èngghi, mangkana mantan nèka kabbhi lebur, anapa ca'èpon ghi' bhuru polana ibadah dâ' Ghustè Allah. Mangkana pas ènyamaè mantan. Mantan nèka ca'èpon rèng Madhurâ, ca'èpon rèng Sampang, arapa mè' ènyamaè mantan? Mantan nèka ca'èpon polana èman-oman bân pelotan. Mangkana pas ènyamaè mantan. Mangkana mon lambâ' rèng alamar nèka ta' nèng bhunten kodhu bâdâ pelotan, ta' èngghi? Ta' onèng mon è kanto, kèng mon daerah Madhurâ nèka, Madhurâ sè è dâjâ tasè', sè ka dâjâ kanto. È kanto makè Madhurâ kan bun lao'ong. Madhurâ sè è dâjâ nèka lambâ' mon lamaran nèka ta' nèng bhunten kodhu ngèbâ pelotan. Apa artèna pelotan? Pelotan nèka artèna dua keluarga nèka antara Pa' Imron sareng Pa' Abdul Ghafur, ma'lè sajân atoktok, ma'lè sajân atarètan. Mangkana pas èngèbâ'aghi pelotan. Pas èngèbâ'aghi tettel. Dua keluarga nèka ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel ca'èpon. Pas èngèbâ'aghi dudul. Apa dudul jiyâ? Ma'lè saè jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul. Jhubâ' è tèmor, jhâ' pakabârâ'. Ta' saè è bârâ', jhâ' pakatèmor. Pas rèng lambâ' nèka mon lamaran biyasana èngèbâ'aghi gheddhâng mon è Madhurâ. Arapa mè' èngèbâ'aghi gheddhâng? Yâ mon èngèbâ'aghi accem cèlo' èngghi. Gheddhâng nèka artèna ca'èpon ghet-sangghet bân dhâng-ngaddhâng. Mantanna ma'lè sekken, sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè, sè binè' mandhâr ta' alakèya polè. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè, kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè, insyaallah èpastè dhâddhi judhu sampè' matè. Amin, kotè. Amin, Allahumma. Karena mangkèn nèka, dengan adanya perkawinan sudah terjadi mahram musaharah antara Mas Muhibbin sareng Ibu Zaimah. Ka'dinto mahram mu'abbad, ta' bhâtal wudu sampè' kiyamat. Hanya dengan kalimat "qabiltu nikahaha wa tazwijaha", manto ka mattowa ta' ollè akabin sampè' bilâ'â saos. Jangankan keluarga nèka pagghun, ompama bâdâ orèng alakè abinè, pas ta' andi' judhuwân ka mattowa ka'dinto, pagghun dhâddhi mattowa, pagghun mahram mu'abbad, pagghun ta' bhâtal wudu bân ta' ollè kabin sampè' arè kiyamat. Sakèng dhâri sekkenna ikatan perkawinan. Mangkana mangkèn nèka terjadi mahram musaharah. Mangkana biyasana mon bâdâ orèng nerraghi mantan, nèka ketika massra'aghi pas adhâbu sanèka, "Dhân kaulâ nyo'ona ana' bhâdhân kaulâ Al Ustadz Muhibbin, jhâ' angghebbhâghi ana' manto, tapè angghebbhâghi ana' poto." Pas dhâri pihak mantan binè ajâwâb, "Bhâdhân kaulâ atas nama Bapak Abdul Ghafur, siap, Al Ustadz Muhibbin bi' dhân kaulâ ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi', ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'." Karna mon èpalako bâto tako' bi' règgu, kèng mon èpangowan embi' kènèng pakanè lalang. Mon èangghep ana' manto sè ngoca'a tako' ghugu, kèng mon èangghep ana' dhibi' makè nyongkottaghina ta' kèra cangkolang. Artèna, duwâ' kalowarga ka'dinto mangkèn ampon sekken, karna ka'dinto ibadah, torè du'aaghi, ibadana mantan ka'dinto mandhâr bi' Allah èpalangghângnga. Bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong. Ngato'-koto' mantanna. Èngghi. Mon mantan anyar nèka sè pidato ta' kèra penting. Jhâ' nèka mèrengngaghi MC bâ ghellâ' paham. Acara yang pertama yaitu adalah pembukaan. Acara yang kedua yaitu serah terima. Acara yang ketiga, tibalah pada acara yang kita tunggu-tunggu, acara inti. Ha, nèka la ngartè, ghân nèka bâ la ngartè. Mangkana ghulâ pidato pas akoto' sè lakè', entar tasè' dhiyâ jhâlè' mancèng jhuko'. Terros, Ka', ollè kalemmar ètatta'a. Apa jâ, Ka'? Mon Lè' Amalia lakar nèser ka engko' è dâlem kamar kèdhi' bâdâ sè èpènta'a. Jhâ' rèngan Lè' Amalia, santrè col sanèka nyambit, entar konang, Ka', lèbât ghâgghâr, arè Salasa ghi' ri'-bâri' èko. Nang-tennang, jhâ' ghâr-aghâr, molaè dâpa' ka dâlem kamar dhing sampèyan kabbhi la bi'-abi'. Mandhâr bi' Allah mantan sè kaduwâ èpalangghângnga bân mandhâr èpabhâghusa niyatta. Sè partama, Mas Muhibbin sareng Mbak Nurul Amalia. Tanamkan niat, karna parkabinan ka'dinto ibadah, sè ka'dimma niat ka'dinto menentukan saè napa bhuntenna kalowarga. Ketika niat ampon saè, insyaallah ajunan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi kalowarga sè saè. Karna ca'èpon ulama, "Idza asyraqat bidayatuh, asyraqat nihayatuh." Mon la dhiadâ' èawwali kalabân kasaèyan, insyaallah sampè' ka bingkèng kasaèyan ka'dinto èpapagghun sareng Allah. Mon la niat ètata kalabân bhendher, insyaallah kalowarga ka'dinto èpasaè. Amin, Allahumma. Yang pertama, ponapa anèka tojjhuwân yang harus ditanamkan niat? Ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', ca'èpon As-Sayyid Abu Bakar Shahibus Sakron. Akabin ka'dinto niyatin ittiba' li Rasulillah. Kèng noro' lalampan, noro' pakon, noro' sunnah-sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma salah satu dâri sunnah-sunnah baginda Rasul ka'dinto perkawinan. Kalau mengikuti Rasulullah, maka ada tata cara akhlak, kadhi napa carana dhâddhi lakè', kadhi napa carana dhâddhi binè'. Sè lakè', du'aaghi mandhâr dhâddhiyâ rajulun mudzakkarun, lakè' sè lakè' ongghuwân, sè nyandhâr ka dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'." Amin, Allahumma. Sè binè' torè du'aaghi mandhâr dhâddhiyâ orèng binè' sè ongghuwân, sè nyandhâr ka dhâbuna Allah, "Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Binè' sè binè' ongghu, sè bisa ama'mom ka sè lakè' ketika èator dâ' kasaèyan. Sè lakè' dhâddhi orèng lakè' ongghu, sè bisa ngèbâ ka sè binè' dâ' ka lan-jhâlânna Allah, sehingga mon la sè lakè' lakè' ongghu, sè binè' binè' ongghu, insyaallah lakè' binè' ka'dinto èpapagghun dhâddhi lakè' binè' sampè' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Lalu apa saja yang harus diperhatikan dalam keluarga? Sering saya nyatakan, orèng lakè binè nèka, yang pertama, harus mempunyai sifat at-ta'aruf. Ponapa at-ta'aruf? Salèng ngartè, salèng ngarghâi, salèng paham antara sèttong bân laènna. Nèka duwâ' nèka laèn, rèng lakè' bân rèng binè', secara fisik berbeda, pemikiran ta' padâ, sèfat laèn. Kèng mon salèng paham, salèng ngartè, insyaallah makè ta' padâ, insyaallah pagghun akor, pagghun rukun. Amin, Allahumma. Rèng lakè' èdhâddhiyâghi bi' Allah keras sifatnya, wataknya lebih keras. Tenagana lebih kuat. Kenapa kok demikian? Karena nyarè nafako nèka bi' Allah èwâjibbhâghi ka orèng lakè', maka rèng binè' kodhu sadar, rèng lakè' nèka dhemmi nyarè nafako nèka bângal patè tako' lapar. Bânnya' orèng majâng nèka matè, padahal tojjhuna coma sèttong, kèng tako' ana' bân binè lapar, kèng tako' kalowarga ta' andi' kalambhi, kèng tako' kalowarga ta' padâ bân tatangghâ. Sehingga ketika sudah menghargai, rèng lakè' kalowar ghi' ghu-lagghu molaè lem-malem, ta' kennal ojhân, ta' kennal panas, tor kadhâng ghârighi' dhâgghâ dhâddhi pol-empol kabbhi èngghi. Ta' ètemmo sè kemma sè tonju' sè ghârighi' ka dhâri sara alako, kèng la pas dhâddhi pol-empol kabbhi. Lah, kalau sudah bisa menghargai, insyaallah ketika bâdâ kakalèrowan è dhâlem rumah tangga, sè binè' bisa nahan, jhâ' tang lakè' lakona sara, kèng dhemmi kalowar. Seorang laki-laki harus sadar, kodhu amaklumè rèng binè'. Rèng binè' lakar ta' kalowar, rèng binè' lakar ta' alako sara. Kèng rèng binè' makè ta' kalowar roma, è dhâlem roma rèng binè' nèka lakona ta' ambu sakalè makè kalakowan nè'-kènè'an. Èngghi napa èngghi? Mangkana Sayyidina Umar ka Aba Dzarrin Al-Ghifari nèka messen, "Aba Dzarrin, sènga' rèng binè' mon ghighir, sènga' orèng binè' mon bânnya' kandhâ, sènga' orèng binè' mon bânnya' oca', jhâ' labân. Rèng binè' jiyâ lakona sara, rèng binè' jiyâ alako ta' bu-ambu sakalè, rèng binè' jiyâ alako dhâri jhâkana tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' èkalako bi' kakè' ko'." Jhâ' ghellâ'. Ta' kèra onèng sampèyan. Artèna, kodhu bisa mamaklumi. Bi-lebbi rèng binè' nèka andi' tello' tugas sè rèng lakè' nèka ta' bisa. Sè partama, su'ubatil hamli, malar ta' ngandung. Bâdâ rèng lakè' mandhângè nèka ngandung? Adâ'. Sè nomer duwâ', su'ubatil wiladah, malarat tarembi'. Bâdâ rèng lakè' rembi'? Ngandung bhâi tadâ', apana polè rembi'. Sè nomer tello', wa su'ubatir radha'ah, malar tanyosowèn. Tello' nèka tugassa rèng binè'. Rèng binè' lakar èdhâddhiyâghi bhâdhânna lebbi lemma dhâri orèng lakè', tapè rèng binè' mampu ngalako tello' parkara ka'dinto sè rèng lakè' ta' bisa. Sehingga ketika saling paham dengan fungsinya masing-masing, fungsina sè laèn bân tugassa sè laèn, insyaallah bisa ngarghâi, ta' ghâmpang manglo, ta' ghâmpang nyala'aghin mandhâr mantan sè kaduwâ saka'dinto. Amin, Allahumma. Rèng binè' nèka compo' nèka lakona lakar ta' sara padâ bi' rèng lakè', kèng ta' ambu sakalè. Rèng binè' nèka makè lesso anga' napa, mon duwâ' orèng nèka ta' tèdung, rèng binè' ta' kèra bisa ngèddhâ. Pasèra? Sè partama, ana'. Makè ngantok anga' napa rèng binè', kèng mon ana' ghi' ngèdhing, ta' kèra ngèddhâ. Èngghi napa èngghi? Ana' ngèddhâ, kèng lakè to'-bâto'an ghi'. Ta' kèra ngèddhâ kèya, yâ, Bu. Terancam ghi' rèng binè' mon sè lakè' ghi' ngèdhing. Pramèla dhâri ka'dinto harus bisa memahami, harus bisa menghargai fungsi dan tugasnya masing-masing. Bi-lebbi rèng binè' arabât ana' ka'dinto berrâ' sampè' è dhâlem hadis terkait lakè binè. Menurut ana' ka rèng lakè', ka bapa', otabâ ka embu', ka orèng binè', dâ' ka pasèra ana' nèka sè kodhu lebbi ngastètè bân lebbi ajâgâ hormat? Rasulullah menyatakan dâ' ka orèng binè'. Ketika ada sahabat tanya, "Ya Rasulullah, ila man abar?" Dâ' ka pasèra ghulâ kodhu bhâghus? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Qala ummak." Rèng towa binè'èng, artèna orèng binè' lebbi sara ètèmbhâng rèng lakè'. Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" Samarèn embu' pasèra? Qala, "Ummak." Embu'èng polè. Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" Marè embu' pasèra? Qala, "Ummak." Embu'èng polè. Baru sè nomer empa' nèka, qala, "Abaka." Sè nomer empa' nèka baru Rasulullah menyatakan bapa'. Embu', embu', embu'. Sè nomer empa' nèka bapa'. Embu' tello', bapa' nèka sèttong. Anapa sabâb? Dalam rumah tangga, fungsi terhadap ana' nèka lebbi mosakkok rèng seppo binè' ètèmbhâng orèng seppo. Terkait ponapa tello' ka'dinto? Ca'èpon ulama, su'ubatil hamli, su'ubatil wiladah, wa su'ubatir radha'ah. Malarat ngandung.